Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, bertemu lagi sama saya Rapasya Pengobatan. Di channel ini menghadirkan tentang informasi kesehatan dan pengobatan. Untuk itu, jangan lupa like dan subscribe lalu nyalakan loncengnya agar kami tetap memberikan informasi-informasi terbaru. Puskesmas Aikmel merupakan fasilitas kesehatan tingkat pertama berada di Desa Aikmel, Kecamatan Aikmel, Kabupaten Lombok Timur. Dengan fasilitas kesehatan dasar terdiri dari poli rawat jalan, rawat inap, UGD, ponet, dan laboratorium. Wilayah kerja Puskesmas Aikmel meliputi 10 desa dengan jumlah penduduk 46.458 jiwa. Visi Puskesmas Aikmel adalah mewujudkan masyarakat di wilayah kerja Puskesmas Aikmel yang sehat, produktif, dan berkualitas. Untuk mewujudkan visi misi Puskesmas adalah melalui pelaksanaan standar pelayanan minimal kesehatan, yang satu di antaranya adalah pelayanan kesehatan orang terduga tuberkulosis. Penyakit TB merupakan masalah di dunia yang harus ditangani secara bersama, baik lintas program dan lintas sektoral. Langkah strategis untuk memecahkan masalah TB adalah dengan membuat suatu inovasi baru berupa TB Center. TB Center merupakan suatu bentuk inovasi pemberdayaan masyarakat di bidang kesehatan sebagai wujud pelaksanaan gerakan TOS TB di masyarakat. Tujuan TB Center yang pertama adalah meningkatkan peran serta masyarakat dalam penemuan dan penanganan kasus tersangka TB di masyarakat melalui TB Center di Desa Aikmel. Kedua, meningkatkan cakupan pemeriksaan tersangka TB di Desa Aikmel melalui TB Center. Tiga, meningkatkan cakupan penemuan kasus TB BTA positif. 4. Meningkatkan persentase kesembuhan penderita TB. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Suhari Abdul Wahid. Saya bertugas di Puskesmas Aikmel sebagai perawat dan memegang program P2TB. Salah satu desa penyumbang terbesar kasus TB BTA positif adalah Desa Aikmel. Inilah salah satu alasan mengapa TB Center pertama didirikan di Desa Aikmel. TB Center dibentuk pada tahun 2018 di Desa Aikmel, Kecamatan Aikmel, Kabupaten Lombok Timur. Dengan surat keputusan desa nomor 141-13-Kesra-2018 terdiri dari Sekretariat TB Center di kantor Desa Aikmel dengan 7 beranda di tingkat dusun dengan 3 divisi. Assalamualaikum. Oke, maaf Bu, yang niki lekan Puskesmas. Divisi pertama yaitu divisi pelacakan, melacak atau screening kontak serumah TB BTA positif dan kasus TB kronis lainnya. Kete niki yang screening, yang yang bersiap keluarga kasih. Oke, siap kira-kira? Siap. Sudah, sudah lanjut. Saya lanjut Bu. Umurnya kira? Oke. Jadi niki saudara di antara keluarga niki sebaiknya diarah di jalanan pada zaman ini. Mungkin yang akan berikan posisi untuk dari niki. Seperti ini. Saya Randa. Datang Pak dah, datene. 2.
Divisi Konseling dan Penyuluhan, memberikan informasi tentang penyakit TB dan fungsi TB Center dan beranda. Sudah di sana boleh dibaca. Cara termasuk pertama, tutup hidung mulut pakai tisu tangan. Kemudian dibuang tisu itu di bak sampah yang tertutup supaya tidak terpapar. 3. Divisi Pendampingan, mendampingi masyarakat yang terdiagnosa TB dalam pengambilan obat dan pemeriksaan lanjutan. Apa yang harusnya dia butuhkan oleh masyarakat. Tidak saja persoalan TBC, tapi persoalan pembangunan juga bisa kami serap langsung dari kegiatan itu. Alhamdulillah bahwa kegiatan yang kita lakukan dari RT ke RT merupakan sebuah fundament awal yang harus kami seperti yang disampaikan oleh Bapak Kepala Desa tadi, karena penyakit TBC ini adalah penyakit, dikatakan penyakit yang kotor, sehingga banyak masyarakat yang kadang-kadang menjauhkan diri, malu untuk memeriksakan dirinya. Tidak usah malu menderitanya, karena dokter pun benar TB, profesor benar TB, menteri pun kena TB, semua orang bisa kena TB. Kita akan terus mendukung program pemerintah dan WHO dalam memberantas penyakit TB menuju dunia zero TB tahun 2035. Kami yakin dengan adanya TB Center, kita akan bisa mencapai target jika kita kelola dengan baik. Dengan semangat yang tinggi, kerjasama lintas program dan lintas sektoral, TB Center akan memperoleh hasil yang gemilang. Pada rangka pertama penyuluhan penyakit TB, kemudian berikutnya adalah penyuluhan tentang stop stigma TB, kemudian yang berikutnya adalah pembagian sertifikat kepada bapak-bapak yang dinyatakan sudah menyelesaikan pengobatan selama 6 bulan dan dinyatakan sembuh. Nah, kira-kira mungkin perasaan Anda bahwa mau sertifikat niki apakah sangat puas sekali telah menerima sertifikat. Alhamdulillah dengan izin Allah saya sembuh dari penyakit TB. Kepada Bapak kami Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mawardi selaku Kepala Puskesmas Aimel. Saya berharap program inovasi TB Center ini terus bisa dikembangkan di seluruh wilayah Kabupaten Lombok Timur. Kedepannya juga kami berharap kegiatan inovasi TB Center ini bisa diadopsi di tingkat provinsi maupun nasional, sehingga niatan atau hajatan pemerintah untuk zero TB bisa terwujud. Terima kasih. Wabillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. apresiasi dengan ditemukannya TB Center, suatu program inovasi dari Puskesmas Aimel dengan TOS temukan obati sampai sembuh. Ini sudah memastikan bahwa perlahan tapi pasti Kecamatan Aimel ini terbebas dari TB paru. Saya mengajak kepada kita semua untuk mensukseskan gerakan TOS TB, temukan TB, obati sampai sembuh melalui TB Center.